Þú fær Liqui Moly, olíur og efnavörur hjá okkur. Stilling. Góða kvöldið, yndislega fólk og verið velkomin aftur í Formúlu 4-deildina. Ég heit Arnór Óskarsson og ég ætla að vera með ykkur í þessum unaðslega fimmtudegi enn og aftur. Það var enda þriðjudagur síðast en það skiptir engu, þetta oftast fimmtudagur. Það eru verið velkomin til Ítalíu. Þetta Imola-brautin, gríðarlega krefjandi og hröðbraut sem þið þekkið mögulega úr Formúlu 1. En tímatækan fer að detta í gang og áður en það gerist þá ætla ég að segja ykkur aðeins frá styrktaraðilum deildarinnar. Málingavörur, þar sem fagmenn starfa með margra ára reynslu í þjónustu við réttinga og sprautingaverkstæði allt land. Einnig hjá þeim að finna hágæða bílabón og hreinsivöru frá vörumerkjum eins og Meguiar's Concept og fleirum. Að auki vörulínu Rupes og Big Boy sem eru fyrir vali ótal margra þjónustuaðila í bílaþrifa og bílasprautunarbransanum. Aðalbón, hreinlega betri og fremstir í grafínhúðun hér á landi. Með margra ára þjónustusögu við stærstu bílaumboð og bílasölu landsins, fagleg, hröð og framúrskarandi þjónusta. Bíliðin á þetta einfaldlega skilið. Verkfræðistofa Reykjavíkur VFSR, eftirlit, burðarþolshönnun, verkefnastjórnun, lagnahönnun. Þetta er aðeins nokkur dæmi þjónustu VFSR. Stofan hefur komið að miðbæ Selfossar, stúdentagörðum Háskóla Reykjavíkur og ótal fleiri verkefnum í formi verkfræði, burðarþols og lagnahönnunar. Og það er Stilling. Stilling er þetta eina stopp ef þörf er á einhverju bílatengdu. Hágæða mótorolía, gírolía og bætefni frá Liqui Moly, bílavarahlutir á virtum framleiðendum líkt og Valeo og Brembo og allir mögulegir aukahlutir í bílinn. Að þau gera fyrir hjá Stilling og allskins hand, sér, loft og rafmagnsverkfæri, greiningatæki, lyftur, dekkjavélar og fleira. Auðvelt er að sjá að Stilling er þitt fullkomna stopp ef þörf er á einhverju í tengslum í bílinn þinn. Þá skulum við snú okkur almennilega hérna að tímatökunni, kæra fólk. Það er enginn búinn að setja löglegan tíma eins og enda nú bara smá stund liðin af þessari tímatöku. Vanlega er hún 15 mínútur. Það er bara ekkert skeið hérna. Já, fyrstu mínúturnar hjá keppendum. Þeir eru bara komið sér hægt og rólega út en það er svo sem ekkert stress. Ég veit að þeir allra hröðustu keppendunni. Þeir eru bara að stinga sér hérna út. Í smá stund taka hotlap, kannski 1 eða 2 hringi. Hver er þetta? Hvað er að gerast? Þorgils Árni hérna, Team 1 to beat, reyna að tróða sér hérna fram úr.
í tímatökunni, fekk ekki allt plásið sem hann fannst hann eiga skilið. Það sýndist mér allavega og Vigfús Haukur Hauksson er hérna. Ég veit ekki alveg hvað ég ætlaði að segja, hann er allavega. Fenrir í Black Ice Racing hérna beint fyrir aftan. Staðan í þessari keppni, þessari mótaröði er búin að vera gríðarlega skemmtileg. Hún er búin að breytast örlítið og ef ykkur langar að fylgjast með þessum hlutum þá get ég farið inn á MRT9. Þetta er, já, ég áttum á því hart núna, hvað þetta er skelfilegur linkur sko. Stefán, þú kannski endurskoðar það eitthvað? Hvernig væri bara f4stigin.is, eitthvað svona þægilega einfalt fyrir allt og alla. Allavega MRT9. Ég ætla að setja þetta inn á, ég ætla bara að setja allar linkinni inn á, það er það sem ég ætla að gera. Arnar mættur inn á chati, Stefán Freyr mættur inn á chati. Eru menn peppar eins og ég. Þetta hérna, þið getið farið inn og sé stigin í dag. Gunnar Karl Vignisson er að leiða þessa keppni með 66 stig. Hákon Darri Jökulsson er með 55 stig, rétt á eftir hennum. Þórhallur Ingi Jónsson er í 52 stig. Áhugavert að segja frá því sko, þið sjáið inn á... Gerum þetta bara svona, við erum ekki að flækja þetta. Hérna, ef þið sjáið hér, bara bím, bara búm. Hákon er hérna appelsínugula línan hérna í þriðja. Það er búin að slæta hérna upp í annað. Þetta er bara eitt af smá atriðunum sem þið getið séð hérna. Eða eitt af örfáum atriðunum sem þið getið séð hérna, sem er inn á þessari síðu hérna mrt9.com. Þetta eru upplýsingar um allt sem þið þurfið að vita. En það sem þið þurfið að vita helst núna er með þessi stig að gera. Er það að það er mjög stutt á milli Aron Breka, Sigurgeir, Þórhallur Ingi, Hákon og Gunnar Karl. Þetta er mjög stutt á milli. Það er Gunnar Karl í fyrsta, Hákon er í öðru, Þórhallur Ingi er í þriðja sætinu, Aron Breki er hann í fjórða, með 49 stig. Það er aðeins 3 stigum frá Þórhallur Inga, þannig að þetta skiptir hann miklu máli hvað gerist núna í dag. Hver var að hoppa að við þriðja sæti? Bjarni Sigursson gerði það. Hilvalinn ástæða til að skipta yfir að kallina því að hann er með þessa frábæru prófílmynd komna hérna á sér. Þetta mæli ég með allir keppendur gerið. Þetta setur líf í fútið fyrir okkur hérna. Þorgils hendi sér upp í 4. sæti. Bara bím, bara búm. Sællvört. Þórhallur Ingi Jónsson hérna stórfenglegan tíma en sem minnir mig á það. Það er hraðasti hringur sem hann settur hérna fyrir keppni. Við erum með svona Garage 61 forrit sem heitir Garage 61 sem þið getið séð og við getum fylgst með hvort öðru, séð telemetri fæla og allski svona dót milli hvers annars og einnig getum séð hröðustu hringi og það er barist fyrir keppni. Hver setur hraðasta hring? Það er hann Þórhallur Ingi Jónsson sem setti þennan hring og við ætlum að setja þetta inn í bílhjánum, sjá hann keyra mjög hratt. Þetta er svona hotlap hjá honum. Þú getur verið að bæða þeir eru að keyra ein eða hvað sem er, það skiptir engu máli. Svo senda þið bara upptökuna á keppnisstjórn. Já, hann er að nýta brautina eins vel og mögulegt er hana. Aron Breki að skella sér í 4. sætið. Stefán hérna galvaskur og fylgist með kaupa nýtt domain í Kölli. Já, tilbúin í þetta bara strax. Þetta er síðustu 2 beygðar hérna, eða 3. Fyrir að hafa smá fyrir því að halda línunni réttri. Sjáu hvað maður þarf að nýta brautina til þess að ná góðum hring hérna. Þetta er crucial.
Góða kvöldi Póti maður. Póti Seps. Kvöldi. Já, tímatakan löngu byrjuð, það 10 mínútur búnar af henni, það 6 mínútur eftir af henni og einungis 11 keppendur af, einhverjum 16, 17, 18 keppendum, bara nú að setja tíma. Vel áhugavert það dæmi, sko. Af hverju eru þið ekki að standa ykkur í því? Setja tíma. Bjarni Sigurðsson, bláa stjarnan, með flotta. Jón Bjarki mættur, Fenrir mættur. Bjarni Sigurðsson með sína gullfallu prófílmynd þarna, mikið ánæður, bara. Arnar Már segir geggjað view í hotlappinu. Já, það væri nú gott ef við gætum haft þetta view í reisinu. Það bara svo erfitt að staðsetja myndavélarnar þarna. Ó, hann? Heyrðu hann aftan á? Ég ætlaði að vera með eitthvað brandara þetta, en ég hættu við brandarann. Keyrði Fenrir aftan og gæn. Það bara staðan? Zoom, eitthvað? Ó, þetta gengur ekki. Þetta. Please, show me. Já, sko. Já. Það það sem allavega leikurinn að segja. Leikurinn bara gærið, þú keyrðir á mig. Dólkurinn. Mjög gott. King Gulli, já, ég nefnilega þar, sko. Ég verði alltaf að halda með einhverjum. Sko, ég náttúrulega verði ekkert að gera það. En ég ætla að gera það. Ég ætla að halda með Gunnlaugi Ásgrímssyni í þetta skipti. Ég reyndar gert það nokkur sem áður og ef ég hef ekki sagst gera það, hef ég stundum gert það í laumi líka. Svo hef ég líka rosalega gaman að Patriki Magnússyni sem við erum að stara á þetta núna. Hann hefur ekki keyrt neitt í þessari deild hingað til. Hann keyrt náttúrulega í öðru sísoni, ekki þessu tímabili. Þannig að það verður gaman að sjá, ekki. Ég veit sem hann góður, hann hraður og öruggur bílstjóri en hann ekkert búinn að vera að keyra neitt í þessum leik. Hann búinn að vera að keppa í annarri deild. 4 mínútur eftir, kæra fólk. Það tímataka, það allt að ske! Stefna! Woo! Max Verstappen! Herðu, hvað var þetta? Henrik. Hann hefur heyrt mig syngja. Farið hann svona fiðringur. Herri, það sexúksa maðurinn sjálfur hérna, sjáuð hann. Sjáuð þið dreng. Nei. Gunnlaugur Ásgrímsson hérna, beintur í farmann. King. Alltaf þegar ég skipti myndaðalinn yfir á Gunnlaug, það kemur svona king. Það er svo bjölluhljómur. Nefnum að bjallan að segja king. King. Heil alveg. Passa sulla ekki á mottuna, drengur. Já, ég að spája að hella á hana núna bara in case, bara hann ekki búinn að því. Herðu, FPS issueinn farinn, average time to render frame tekur núna 1,1 millisekundu í staðinn fyrir 12 millisekundur síðast þegar við vorum að streyma. Já takk, kæra fólk, ég lagaði streymið. Það var gaman að vera ég. Herðu, Gunnar Karl Vignisson ennþá að leiða þessa tímatöku. Hann náttúrulega í fyrsta sæti eins og svo oft áður. Það ekkert eitthvað eins og það sé nýtt. En hins vegar maðurinn sem við vorum að horfa á tíman hjá áðan, Þórhallur Ingi Jónsson, hann þetta beint eftir honum. Skiptum yfir á hann, hendum okkur inn í bíl hjá honum. Já, þessi beygja yndisleg. Ég hef nú ekki keyrt hana neitt nýlega á Formúlu 4 bílunum en þetta svona. Þetta var erfiða beygjan gamlu dagana. Ég má fyrsta, Gunnar Karl Magnússon, Gunnar Karl Vignisson. Ég ætla að segja, allavega Patrikur Magnússon sko, en Gunnar Karl Vignisson. Gunnar Karl Vignisson sem að pakka þessari deild saman eins og staðinu núna, nummer 22. Aðalbóln Racing Team meistarinn sjálfur. Herðu. Patrikur Þór Magnússon skellir sér upp í annað sætið og núna bara
já, annar hraðasti, já, það er það sem annars sæti segir. Ég er að æfa mig, kæra fólk, ekki dæma mig. Nökkvi, mættar. Já. Við erum með tök á þessu. Tímatakinn að klárast, það er 1 mínúta eftir. Þá koma loka mínútuna líka. Þeir hafa þarna 1,5, kannski 2 mínútur til þess að klára sína síðustu ringi. Það verður gríðarlega. Hérna Hákon, komdu með þið aftur. Gullfallegur. Gula aðalbón Vaffer bíl. Hér er ekki neitt. Þetta er bara venni, en hann er ekki að gera neitt. Hann er bara stopp. Hér er Fenrir. Gunnlaugur Ásgrímsson hérna. En þá sjóðandi heitum hring. Hlutum okkur eitthvað aðeins niður listan. Hinrik, GT Akademíu Hinrik. Ef við langar að prófa svona hermi. Kíkja á gta.is. Tímatakana er búinn, nú komið run-off tíminn, útkerslu tíminn, klára ringin sinn tíminn. Ég veit ekki hvað ég segja. Herðu, flott lifur í seiru. P7 takk, ytri kamerur. Já, hárrétt hjá þér, þeir eru með grjótarl. Ég held ég var kannski komin með eitthvað nýtt, en ekkert mál Arnar minn. Mjög Nei! Gunnlaugur Ásgrímsson snýr tímatökunni búinn að rústa bílnum sem betur fer erum við nú bara í tölvuleik, þannig að hann á marga svona bíla inn í pitt, marga sem er allir alveg eins, þannig að hann getur náð í nýjan fyrir keppni. En tímatökunni er nú eiginlega að ljúka hérna. Er út á braut. Það er engin út á braut. Jú, það er einhver þarna. Þorgils er úti. Laus var hann þarna. Radio check. Já, Gunnlaugur, við heyrum í þér. Virkar. Nenghá. Kannski virka þetta. Hver veit. Það er aldrei að vita. Halló? Það er aldrei að vita. Búm. Ég held að þessari tímatöku sínu að ljúka núna. Hinrik er ennþá úti. Höldum listanum uppi. Gunnar Karl Vignisson er að halda fyrsta. Patrikur er í öðru. Örstutt gapið á milli. Hinrik tekur slæt, smalasturinn í vegg. Endar. Hann er eins og Gunnlaugur bara heppinn. Það eiga marga bíla. Meiri vitleysan sem er í gangi hérna. Fíflaskapur komin í menn. Heyrið þið í mér eða? Hvaða rugl er þetta? Okkur hægið eitthvað svona eins og ég. Vernharður var úti í Noregi. Vissuðu ekki af því? Vernharður er Venni Racing á Instagram. Og hann var að taka bara fyrsta sætið í hérna go-kart keppi þar. Og var í síðasta sæti og vann sig upp. Ég veit ekki hvað og hvað. Ég horfði á byrjun á keppninu og hann tók sko fram úr 5 bílum í fyrstu beygju, 5 eða 6 í fyrstu beygju, 4, 5 eða 6 bílum í næstu beygju og sama í þriðju beygju. Þetta var algjörlega sturlað að sjá. Núna er tímatökunni lokið hjá okkur. Algjörlega, það er engin meira að keyra og þá skulum við fá upp svona niðurstöður á vegginn. Bara bím, bara búm. Það niðurstöður með ekki neitt sens. Ég á að gera eitthvað hérna. Svona, þetta er allt í orden. Keppendur eru bara komin hérna út nú einhverja smá upphittun, smá dúll og tríll. Lofthiti er 24 gráður og brautarhitin er 43, það er ansi heitt hérna. Ansi heitt, en við skulum fá upp rásröðina
Anna, komið þetta var fast í kokinn á mér. Rásröðina fyrir 3. umferð í Formúlu 4-deildinni 2026. Og það Gunnar Karl Vignisson og Patrekur Magnússon fyrir Aðalbón Racing sem taka 1 og 2. Og ég ætla að gera ráð fyrir því að það verði erfitt fyrir næstu menn að koma sér þetta fram úr því þetta verða frekir menn þarna topp. Þórhallur Ingi Jónsson hér í 3. sætinu með systur liðsfélaga sinn, Hákon Darra Jökulsson. Þetta Aðalbón, hvað ég var að kalla þetta? Aðalbón Conglomerate Corporation. Þetta bara, ég veit ekki, mafjan, Aðalbón mafjan. Þetta kom þetta. Þetta það sem orðið sem ég ætla að nota þetta. Þetta Aðalbón mafjan hérna í topp 4. Það staðan. Hákon Darri Jökulsson í 4. og Þórhallur Ingi Jónsson í 3. sætinu. Þórhallur og Hákon Darri alveg vel líklegir til þess að ná að tróða sér fram úr og gefa enga miskun á Aðalbón strákana sjálfa sem í topp 1 og 2. Og skulum við kíkja þetta niður listan. Vernharður Rafnas í 5. sæti. Spurning hvort að hann ná að gera eins og hann gerði í go-kartinu, stinga sér fram úr bara 5 bílum í fyrstu beygju. Það væri stórkostlegt. Ég ekki viss ég myndi lifa það af ef það myndi gerast. Ég gæti dottið út. Aron Breki Valgeirsson hér í 7. sæti, ekki 6. Aron Breki keyrir fyrir Black Eyed Racing. Og það vantar logo hann ykkur. Nei, það vantar ekkert logo. Vernharður náttúrulega keyrir fyrir Gitsanginu mínu sem ég gleymd að nefna hann. Það nefna liðið hjá öllum. Gunnlaugur Ásgrímsson situr í 7. sæti. Rally meistarinn sjálfur, margfaldur meistari í rally, hermirally á Íslandi. Og keppir þetta fyrir Runga Racing. Fenrir fyrir Black Eyed Racing. Já, þetta skemmtilegt. Skemmtilegt orðagrín á þessum drengjum. Fenrir, já. Þessi drengir stórkostlegir, búin að standa sig vel. Það verður gaman að sjá hvernig baráttan verður. Fyrsta beygjan verður rosaleg, kæra fólk, ég get sagt ekki það. Þorki skipaði ég 2 þarna. Ha 9 og 10 takk. Anna, Bjarni Sigurðsson í 9. sæti. 10. sæti tekur Vigfús Hauksson. Hrúta Racing. Þeir eru með svona eitt af flottustu logounum. Ég held að Bjarni fái nú flottustu prófílmyndina. Þetta það á hann. Þorgils Árni Hjálmarsson í 11. sæti. Elvar Karlsson í 12. Yngvi Jón Gunnarsson í 13. sæti. Og Hinrik Haraldsson í 14. sæti. GT Akademíu kóngurinn sjálfur í Team Six Uxa. Jón Bjarki Oddfríðarsson hér í Too Fast for Incidents, hann í 15. sæti. Ívar Máni Hrannarsson, liðsfélagans hér í 16. sætinu. Það þar með sem þessum lista nánast líkur. Það Ragnar Þór sem rekur restina. Hver var þetta? Aron Breki á þetta í dólkslátum. Sýndist þetta að vera Aron Breki, en Ragnar Þór leikur restina. Rust Easy hér í 17. sæti. Patrekur Þór að setja hraðasta ring. Þetta myndi vera Gunnlaugur Ásgrímsson. Runga Racing. Við erum ennþá í uppdun. Ég þarf að hlaupa. Tæma vatn. Við sjáum þetta í smá stund.
Liqui Moly olíur og efnavörur hjá okkur. Stilling. Já, hér Hinrik mættur og verið þið velkomin. Við erum að fara að ræsast. Hinrik mættur í chati, segir Þorlagstur 21. júní. Það er mikið rétt, kæra fólk. Það verður Þorlagstur í GT Akademínu 21. júní. Skráning verður inn á gta.is og ef þið viljið fylgjast betur með þá farið inn á Facebook, hermi kappastu pælinga þar og þar postum við þessu. Þetta verður einnig inn á Discord-drásin okkar. Þið getur fundið Discord-drásin okkar með að skella ykkur inn á hérna, bara búm, bara bím, inn á gtakademian.is og undir e-sport þar getur fundið allan skráttan. Hér sjáu þið niðurstöðuna eins og hún er. Já, niðurstöðuna, hér sjáu þið bíluna eins og þeir eru hérna. Okkur eru þeir allir blurry. Búm! Þorgils. Vigfús Hauksson er í 10. sæti. Jísó. Hey, Jísó. Hann er í 10. sæti. Herðu, leikarinn er mættur hérna. Sællverðvinur. Viktor No-Brain mættur, bang, bang, bang! Þið velkomin á chatið öll sem vil. Velkomin í streymið, nú er keppnin alveg að fara að hefjast. Það er örskammur... Hæ? Við viljum gritt. Örskammur tími í þetta, já, eins og ég sagði áðan, tíminn er að tikka niður, keppendur hafa held einhverjar 2 mínútur max, kannski 1 mínútu, ég er bara ekki alveg viss. Gritttíminn er ekki sýnilegur hérna hjá mér, eins og ég er með hluti opna. En við skulum fá upp tímatöfluna, hérna kemur Þórhallur inn í fullri beygju, hann fór út aftur. Mjög skemmtilegt. Mjög skemmtilegt. Grittkameran aftur. Menn eru svona rétt byrjar að trítla og tína sér út úr pittinum. Aron Breki hérna í 7. sæti. Vernharður Ravnas. Þetta er Aron Breki sem við erum að horfa á hérna núna. Hér eru nú allir bílarnir búin að koma sér á línu, heyrist mér. Það komu upp eitthvað gult flagg sem þýðir að við erum alveg að fara á stað. Græna flaggið er að detta niður og það er komið grænt og við erum farin á stað og við sjáum frábæra ræsingu á Gunnari Karl og Patriki Þór og virðist vera öllum og hvað grænu slímin hérna að þjóta fram úr allt og öllum. Bjarni Sigurðsson Baráttinn hérna fremst er alveg eins. Hákon gerir sig örlítið sýnilegan til þess að reyna að tróðast þetta fram úr. Og hérna beint fyrir aftan er Aron Breki einnig tilbúinn. Þetta er þessir usual suspects eins og ég sagt á góðri útlensku. Hérna er Hákon Jökuls að stíka sig fram úr. Hann er kominn fram úr. Læsir það. Virðist alltaf ná að halda. Hver er að lauma sér hérna? Það er Vernharður Ravnas. Vernharður Ravnas. Hann gerir sig líklegan, hann er líklegur. Hinrik Haraldsson að neður á listanum að reyna að koma sér fram úr Elvarður Þór. En þó er grjóthart barist þetta. Sjáum hvað Vernharður gerir. Er hann að halda sér?
Nær hann að vera límdur, já hann gerir það. Þetta eru tveir yngstu drenginir hérna í deildinni og bara í hermikappakstri á Íslandi. Það verður Vernharður Rafnas og Aron Breki Valgeirsson. Báðir afburðar ökumenn og ég held þessi jafn gamlir, 14 ára drengir. Byrjuði að keyra hjá... Sjöppiduss! Byrjuði að keyra hjá okkur 10 til 14 ára gamlir. Það eru bara afburðar ökumenn. Við skulum skella upp svona korti. Bara bing, bara búm, svona. Ég sé það er enginn sem er búinn að dragast neitt langt aftur úr. Ekkert svoleiðis og hvað er hér að gerast? Fenrir að gera sér líklegan. Fenrir að gera sér líklegan, já. Heldur betur að gera sér líklegan. Afsakið, ég sneri hausnum. Fenrir nær að læsa þessu fram úr og skilur Gunnlaug eftir að þurfa að keyra þetta yfir körp. Það er eina sem ég sá. Hendu okkur yfir á fyrstu sætin. Gunnar Karl, Patrik Magnússon strax byrja... Patrik Magnússon strax byrjar að vinda bil yfir í næstu menn. Nú, þeir þekkja þetta, þeir eru ekki að fara að berjast neitt. Þeir munu berjast kannski á síðustu ringjunum, en á fyrstu ringjum gera það ekkert nema hjálpa kröðurum. Og fyrir aftan er Hákon Darri Jökulsson, hann er að reyna að sækja, en hann er í baráttu við Þórhall Inga Jónsson sem langar í þriðja sæti aftur, helst sem fyrst. Svo þeir eru að dragast örlítið hérna aftur úr með talsvert verri ring heldur en Gunnar Karl og Patrikur. Þeir eru að fara 1.49 síðasta ring. Fáum þetta, nei, jú, víst, gerum þetta víst, ekki þetta. Lastla, þetta, sjáu þið tímana hjá þeim, þeir eru miklu betri ringir hjá Gunnar Karl, Patrik. Vernharður Rafnas er í 5. sæti, Aron Breki komur í 7. sæti eftir einhvers konar stimpur hjá þeim drengjum sem ég misti af. Mér langar mig að skrolla niður listan og reyna að finna þetta. Núna var það rosalega gott ef einhver annar væri að skrolla í þessum lista. Við skulum bara ekki vera að spá í þessu. Við ætlum að reyna að finna eitthvað meira spennandi að gerast. Bjarni Sigurðsson hérna mættur. Gullfallega liveríinu. Reynult. Bláa stjarnan. Bara ekstra mikinn airtime bara for no reason. Bara því að kom með hérna prófílmynd. Það virkar vel. Virkar vel á mig. Herruðu, hérna er Jón Bjarki. Þetta er safety car. Þetta er Ingu Jón. Þetta er Jón Bjarki. Taka fram úr, næra stinga sér fram úr Elvar Karlsson. Virðist alltaf að læsa þessu inni. Bjarni Sigurðsson og Elvar Karlsson eru báðir miklu rallykallar, veit ég. Ég verði að keyra mikið með þeim og hafa gaman í Richard Burns rally, Dirt rally og eitthvað flera. Gaman að sjá. Hörðu, Fenrir Þór, næra stinga sér upp í 7. sæti, kemur sér á undan. Nei, bytta nú við. Hér er Gunnlaugur grjótharður, gefur ekkert eftir. Stingur sér aftur upp í sitt sæti eins og hann kallaði það sjálfur. Aron Breki, nei Fenrir fyrir ekki. Ég er bara vanur þessu livery sko. Afsaka mig. Hörðu, Vernharður hérna, hvað gerir hann? Hendi sér, reynir að stinga sér hérna samhliða, nær ekki að lenda því. Hérna, hann reynir aftur. Reynir að koma svo innri hérna inn í síðustu beigur. Nær hann að hanga, já, nær að slæta út. Þórhallur slær örlítið af eftir grjótharða baráttu hjá Vernharði Rafnas og hann er kominn upp í 4. sæti. Illa grimmur hérna á 3. ring. Og hér fyrir aftan er Þórhallur Ingi Jónsson. Nú er hann kominn á hælan á sér Aron Breka. Hákon Darri þarf að fara að spýta í lóana og ná Patriki Þór. Það er ekki hægt að leyfa aðalbón drengjunum að stinga svona af. Aftur og aftur, það gengur ekki. Stról í vegginn. Ég var bara að leika þetta eftir, fyrst þú skrifaði þetta.
Herru, hvar Hinrikinn minn? Hinrik í 12. sæti. Hinrik, ekki reyna meira, farðu bara hraðar. Ok? Ekki reyna meira, farðu bara hraðar. Hérna Fenrir að stinga sér fram úr Gunnlaugi. Nær Gunnlaugur svara þess eitthvað? Eða er hann bara komin leið á þessari baráttu og tapa tíma við þessu í þessari baráttu? Það spurning. Gunnar Karl Vignisson og Patrikur hérna bara langfremstir. Þetta bara orðið bjánalegt. Það eru svona 3 til 500 millisekundum hraðari heldur en restin af drengjunum hérna. Sem bara gengur ekki fyrir restin af drengjunum. Hákon þarf að fara að spýta í þess að lófa sína og ná drengjarum. Ég veit hann getur fyrir hraðar, hann hraðar en þetta. En mest ég spenntur fyrir að sjá hvað Bernharður Rafnas sem keyrir undir mínum formerkjum hérna GT Akademíu liðinu. Hvað gerir drengurinn? Skelltum okkur hérna, við skulum ekki bara zooma á þessari myndavél. Nei. Hvað að gerast fyrir aftan? Þetta Þórhallur Ingi Jónsson. Hann ekki langt frá honum Hákoni. Alls ekki. Æbættu sókn. 50 hringur í gangi. Og Bernharður ætlar að ná Hákoni. Síðasti hringur hjá Bernharði Rafnas var 100 millisekundum frá besta hringnum sem að Patrikur og Gunnar eru búin að vera að fara. Þannig að Bernharður Rafnas sko ekki langt frá svokallum race pace eða keppnishraða. Svo það verður mjög áhugavert að sjá hvað Bernharður gerir núna næstu mínúturnar. Ég hef svo mikla trú á þessum dreng. Hvar Aron Breki? Búm! Vanalega eru læti í Aron Breka og mikið að gerast í kringum hann. En í augnablikinu hann bara fyrir aftan, bíður átekta. Hann ekki langt fyrir aftan þessa drengi, ekki miskilja mig, hann rétt fyrir aftan. En það spurning hvort hann gerir árás strax eða bara dútlir sig við að bíða þarna. Ég Hinrik Haraldsson að stinga sér fram úr Þorkils, nær að koma sér upp í 11. sæti loksins eftir mikla löngun og mikla baráttu. Hérna komum við inn á einhvers konar beinan kafla með smá beygju reyndar, síðasta beygjan. Og þetta svo sem beygja kannski líka, en samt eiginlega ekki. Og Bernharður nær hann að stinga sér samhliða, hann samhliða á. Nær hann að koma sér fram úr, Hákon, hvað gerir Hákon? Nær hann að berjast þessu eitthvað? Nei! Hákon nær ekki að verjast þessu neitt! Bernharður Rafnas komin upp í 3. sætið á 7. hring í 3. keppni í Formúlu 4-deildinni og það ekki að segja mér að baráttan 3. sætið sé að fara að vera svaðaleg hérna næstu hringi. Ef að Bernharður bara ekki fara að stinga af eins og staðan núna Bernharður að taka hraðasta hringin í brautinni. Nei, ég lík því. Þórhallur hérna með örlítið betri hring inn fyrir aftan. Sjáuð drengina, það verður ekki mikið meira spennandi hjá okkur. Bernharður lokar vel innri þetta, passar upp á Hákon að við ekkert að fara. Sjáuð þetta bláu bílana, Aðalbón Racing Team beint fyrir framann. Þetta ekkert langt í þá en þetta samt 4 sekúndur. 4 sekúndur bara ansi mikið, ég verði að segja. En Bernharður með hraðan sem hann að keyra núna, ef hann að halda þessu stabílu og slíta sér burt frá Hákoni, þá hann komið með þetta. Vængurinn hjá Þórhalli skattaður eða augun mín að blekkja. Hann skattaður. Það myndi reynast rétt hjá þér. Skulum kíkja hérna yfir og sjáu þið hérna bygluna. Aron Breki kíkir. Bernharður illa harður,
sleppir ekki neinu frá sér. Bjarni farin inn í pit. Keppendur þurfa að byrja með 20 lítra af bensíni, með ekki byrja með meira. Og það farið yfir telemetri fæla á öllu saman. Ó, þeir þetta þrír saman! Vernharður lendir í samlokunni og verður að salati. Býtum við, bílarnir nokkuð heilir. Ef ekki bara eins heilir og mögulegt eftir svona árekstur. Það má ekki að sama segja Þórhall. Þórhallur situr eftir með ónýtan afturvæng. Ja, hann allan farinn, hann kannski í fínu lagi, en hann einhvers staðar hjá áhundrunum núna. Þórhallur Ingi Jónsson, einn af okkar hröðustu ökumönnum, búinn að lenda í einhvers konar súpu hérna. Þá aldeilis búið að dreifast úr mönnum, svo við skulum fara og sjá endursýningu frá þessu atviki úr þyrlunni hjá okkur. Góð yfirlæti, fáum hérna gott zoom in og keyrum hérna áfram. Þórhallur heldur sér vel hérna á vinstri. Það er lítið bil til að fara inn í og í fljótu bragði sýnist mér eins og Vernharður eigi þarna að slá af. Það er engin staður til hann að fara á og hann lætur bara vaða staður fyrir að hanga beint fyrir aftan Hákon og tapa sínu sæti. Og hér verður útskæð, en ég er ekki dómari, kæra fólk. Tek það sterklega fram, ég sé ekki að dæma eitt eða neitt, en hérna er Þórhallur að reyna að koma sér inn í pittin og hann svo sem gerir það eflaust mjög örugglega. Vernharður Rafnas skellir sér inn í pitt, að koma tími til þess að laga bílinn og reyna að koma sér í stand. Ég sá nú ekki mikla skemmtir, en það er kannski líka bara tími til að fá sér vatnssopa, slaka örlítið á, hver veit. Þetta var alltaf almennilegu kappastur, ég kann að meta svona á þetta að vera. Grjóthart. Það er nóg að gera hjá dómnefndinni þarna. Nóg að gera, segi ég, það er ekkert nóg að gera. Þetta er eina vesenið sem að dómnefndin þarf ekki að díla við, allar sem við höfum tekið eftir. Arnar Már, Vernharður rosalegur, ná Gunna og patta please, já, ég hefði svo viljað sjá það, sko. Það er eiginlega mesta svekkið í þessu öllu saman. Það var að sjá ekki Venna bara ná þeim. Þeir hefði bara þurft að gera smá mistök, bara ein smá mistök saman. Vernharður væri komin í kjaftinn á þeim. En það fór ekki svo. Bensín og doppelvængir á Þórhall, já, sem betur fer tekur þetta nú ekki langan tíma. Þetta er fast repair, svokallað snögg viðgerð. Þannig að það gerist bara kvart sekúndu, sko. Þá eru þeir komin með nýjan bíl. Bílinn er bara, fá bara nýjan bíl út úr pittinum, með sammett. Þetta keyrt út. Gunnlaugur Ásgrímsson í sjötta sætinu, hérna beint fyrir aftan Fenrir Þór. Búinn að vera hörku baráttu hjá þessum tveim. Eiginlega að hafa aðstoðamann hérna sem að geti farið og náði kaffi fyrir mig. Einhver til ég að koma með kaffi fyrir mig. Nei, þetta er allt í lagi. Við erum 9 hringir liðnir af 37, kæra fólk, og þetta sjáum við toppana í toppbaráttunni. Gunnar Karl Vignisson í fyrsta, Patrik Magnússon hérna í öðru. Þeir eru bara að mér finnst vera að dútla sér hérna á toppnum, sko. Ég ætla örlítið að henda yfir ykkur hérna refsingum sem að komu inn úr síðustu keppni á meðan að lítið að gerast í braut. Það var alveg eitthvað að gerast í braut ef við kíkjum á Gunnlaug til þess að sjá það er einhvers konar barátta hér. En lítið að gerast þann sem áður.
Hann bara eldan. Jón Bjarki Oddfríðarsson með Elvar Þór á eftir sér. Elvar Þór ekki búinn að vera að gera neitt nema bara rétt að sækja á hann. Viktor Nóbrein segir, veit ekki hvernig mér líður samt að Patti keypti brautina áðan og keyri svona hratt. Nei, ég alveg sammála því. Hann væntanlega hefur nú keyrt þessa braut einhvern tímann áður í einhverjum leik. Hann er alltaf mikill R-faktor maður. Og svo þarf hann ekki mikla æfingu eins og Hinrik Haraldsson í síðustu keppni, eða þar síðustu keppni. Hann hafði ekkert æft. Það er ekki neitt, hann var búinn að keyra 2 ringi. Ég sá telemetrið. Ég kíkt á hann var búinn að keyra 2 ringi, svo fór hann bara mætt í keppni. Bara eldhress og hann var í miðjunni á grittinu. Hinrik Haraldsson, minn kærasti. Nei, minn kæri. Hann er ekki kærasti minn. Hjandið, hann er minn kærasti vinur. Já, hanna. Þetta hljómaði öðru sem þetta kom út mér heldur en. Jæja. Já, Stefán, einn massa árekstur og safety car myndi vonandi bjarga mínum manni. Ég er sammála. Öryggsbíll þarna hefði verið stórfenglegur. En keppnistjórn hefur ekki þótt þetta vera nægilegt atvik svona meðal allra. 2 bílar að klístra sér eitthvað saman er kannski ekki stóra vandamálið. Það dreifði leiðilega mikið úr öllum hana. Verður að viðurkennast. Gunnlaugur Ásgrímsson í rauninni það eina sem er spennandi núna að gera, sjá hvort hann á að stinga sér fram úr Fenrir, en meðan við frekjuna og dólginni í Fenrir þá borgar sér bara að hanga fyrir aftan hann og reyna þetta á síðustu hringjunum. Fenrir ætlaði sko ekki að sleppa tökunum og að grjótharður og ríghélt í sitt 5. sæti. Reyndar voru þeir að berjast 7. sætið, held ég, þegar það var að gerast, en núna er Vernharður Rafnars í 12. sæti, búinn að taka bensín. Nú skulum við aðeins fá það upp, þetta pit info. Sjáum við það. Það nefnilega getur haft góð áhrif fyrir Þórhall og fyrir Vernharð og fyrir Bjarna Sigurðs. Þessi keppendur eru allir búnir að taka pit. Þeir eru sem sagt með það forskot þá á restin af keppendunum. Nú það má nú alveg koma fram að þeir eru ansi langt fyrir aftan eftir áreksturinn að náðan. Þá eru þeir alveg mínútu heilri fyrir aftan Gunnar Karl og þessa toppstráka. En spurning hins vegar, hvað er pitturinn lengi, strákar? Viktor og Stefán, þið eruð með þetta. Játa ást í beinni. Já, þetta var ræðilegt. Þetta var agalega. Enginn að gera klippi á þessu og klippa þetta til. Bara alls ekki. En nú gaf ég ykkur hugmynd. Þetta var ekki sniðugt heldur. Þetta var klúður. Við fáum upp tímatöfluna aftur. Breytum við það síðasta ring yfir í gap og sjáum það. Ég sjáum það bilið yfir í Þórhall og Vernharð er gríðarlega mikið. Það væri náttúrulega sanngjarnast fyrir þessa 2 að fá út öryggisbíl, en keppnin er víst ekki keyrð til þess að gera þetta sanngjarnt fyrir einhverja 2. Þið getið líka að prófa að keyra á einhvern annan núna bara, þú veist, aðeins seinna í keppninni, kannski eftir svona 5 ringi og þá kannski endurskoða keppnistjórn þetta mál. Það er allt mögulegt. Hérna er grjóthart. Og hérna Vernharð. Mættur ofan í diffuserinn ofan með Elvari Þór. Endir sér þetta samhliða Elvar. Næt svo sem ekki að læsa þetta inni. Elvar virðist vera með talsvert minna downforce niður. Hann er með minni niður þrýsting. Stilt hann inn á bílinn sinn. En hérna læsir Vernharður þetta inni heldur betur og bara, já, miklu meira en það. Stingur sér fram úr, kominn 780 millisekúndur fram úr. Sama gerir Þórhallur Ingi hérna, hann er að fara fram úr. Ingvar Jón reyndar inn í pit. En Þórhallur Jón Ingi búinn að því, er núna bara að keyra eins hratt og mögulegt er og reyna að vinna sér upp sæti. Ég eiginlega bara innilega vona að það gerist einhver fleiri atvik
svo að öryggisbíllinn sparkist út. Hann er ljótt að segja þetta sko, en ég er bara að horfa á og reyna að hafa gaman. Það er það sem ég er að gerast. Telemetri virðist vera að segja að það er svona cirka 35 sekúndur með svo já. Ok, já, ég meina allt getur gerst. Henda okkur í það. Sjáum Bernhard setur alla pressu sem að til og tristir bara á það að menn þoli pressuna. Grjótarður. Það er núna samsliða, hendum okkur inn í bíl hjá honum eða upp á topp og sjáum þegar hann reynir að stinga sig fram úr Elfari Þorg. Nei, og fram úr Jón Bjarka. Nær hér eða þegar Jón Bjarki gefur bara eftir. Bernharður Rafnas grjótarður. Kemur beint og eldferskur. Eldferskur, er það til? Hann er allavega ferskur. Beint úr go-kartinu í Noregi. Virkilega flottur. Þórhallur Ingi grupp 20 okkar smá sekúndum fyrir aftan hann. Jón Bjarki er ekki alveg búinn að gefa þetta eftir. Patrekur Þór Magnússon hangir þetta fyrir aftan Gunnar Karl. Hann er bara róleitunum þar fyrir aftan, virðist ekki alltaf að setja neina pressu á liðsfélaga sinn. Þetta er fyrsta keppnin hans af 6 keppnum. 3 keppnir búnar og Patrekur er því mögulega bara, hann á ekki séns á titli. Ég myndi halda að Patrekur sé bara glaður með annað sætið. Og það eina sem að Gunnar Karl er að fá út úr því að hafa það sem að Gunnar Karl er að fá út úr því að hafa Patrik sem liðsfélaga er það að Patrikur er að fara að verja annað sætið með klónum á sér. Gefur Gunnar Karl ansi gott svigrúm til þess að halda fyrsta sætinu sínu og vera bara þar í róleitunum þó að Hákon nái þeim. Það bara skiptir ekki máli fyrir Gunnar. Því að Hákon þarf að fara í gegnum Patrik fyrst og Patrikur getur verið grimmur og leiðilegur en leið og hann er komin fram úr og bara gert allt ómögulegt fyrir hann til þess að ná Gunnari. En óbúslega mikið var ég til í að bara einhver keyri bara í vegg núna. Bara ég vil fá öryggisbíl. Með þessa Hákon Darri hérna í 3. sætinu. Og vel, heilum 4 sekúndum fyrir aftan hann er Aron Breki Valgeirsson. Og þar heyrum 3 sekúndum, þetta er eins og við sjáum, þetta er ekki mikið. Við sjáum í bílana en þetta er samt þó slatti 3 sekúndur. Og hérna tæpum 4 Gunnlaugur Ásgrímsson í 7. sætinu. Byrjaði í 7. sæti. Og eins með Fenrir, hann byrjaði í 8. sæti og þeir sita núna í 5. og 7. sæti. Ansi vel gert hjá þessum draugjum. Vigfús Hauksson í 10. sætinu. Hinrik Haraldsson byrjaði í 14. sæti og er komin upp í 8. sæti hérna. Menn maður. Já, ég sagði að það kærasti á. Minn kærasti vinur. Það var alveg agalegt. Jæja. Litlu bremsuglóðin. Ég sá þau ekki, Stefán. Ég sá ekki bremsuglóðin. Hörðu. Jón Bjarki. Æ! Árekstur! Elvar kemur á eftir Jón Bjarka og keyrir á Jón Bjarka þegar Jón Bjarki snýr. Þeir fara síðan saman inn á skömmustu leiðir afturinn á braut. Allt í lagi svo sem með bílana. Þannig sé.
Þeir töpuðu allan ekki miklu á þessu, en já, ekkert enn. Þeir eru hér ennþá í bullandi baráttu. Elvar Karlsson hér fyrir aftan. Sýnist mér alltaf að reyna að gera einhverja smá atlegu. Patrikur Þór er náttúrulega búinn að vera hálfri sekúndu eitthvað fyrir aftan Gunnar Karl. Ég hef bara engar áhyggjur af því. Ég held að það sé ekkert spennandi að fara að gerast þar. Hann á aldrei eftir að reyna neitt við Gunnar Karl. Þeir eru liðsfélagar. Hann er þarna bara sem varnarveggur, sko. Þorgils er komið svart flagg. 15 atvikastig. Væntanlega. Áður en ég segi eitthvað bara út í bláinn. 15 atvikastig, takk fyrir. Það gerir það að verkum að hann þarf að vera inn í pitt og hreinsa það. Þetta þýðir að hann þarf að aka í gegnum pittinn. Jón Bjarki að missa Elvar frá sér. Elvar að trítla í burtu og býta nú, hvað er að gerast hér? Er barátta? Er það sem að, eða heyriði bara í mér og eru það að láta mig halda að sé eitthvað að gerast? Já, hérna sjáu þið, slæra af, hann reynir ekki einu svona að tróða sér. Hann reynir þetta ekki einu sinni, við reynum ekkert að horfa á það. Sorry strákar mínir, bara, ég hef ekki gaman að þessu, sko. Horfa á einhverja menn elta hvern annan, þetta er ekki gaman, sko. Þannig að þið fáið ekki airtime, elsku vinnir. Þorgils hérna að fara í pitt, það er meira spennandi. Af því þetta hérna, þetta er ekki spennandi. Elvar Þór trítlar hérna fram úr Þorgils. Þannig að Þorgils dukkar í pittinum. Það er Þorgils að koma út úr pittinum og undan Þóralli, eða er Þóralli að koma í þá mýgandi verð? Já, hann kemur á mýgandi verð, pikkar upp 11. sætið. Bjarni Sigurðsson einnig. Býtum við, hvað gerði Þorgils af sér núna? Hann hefur stoppað í pittinum. Já, hann Þorgils, ef þú vissir ekki af því, þá þarf að stoppa í pittinum. Nei, þarf að keyra í gegnum pittin, sko, þegar þú farið drive-thru. Þú má ekki stoppa. Ef maður er með drive-thru, þá þarf maður að gera það. Maður þarf bara að keyra í gegnum pittin. Maður má ekki stoppa. Þorgils hins vegar stoppaði, lagaði bílinn sinn til og keyrði þessu út úr pittinum. Það dugar ekki til að reynsa sig. Herðu, já, það er Aron Breki sem er að skella sér inn í pitt. En nú fara hann einmitt hlutir að gerast, kæra fólk. Nú fara hlutir að gerast, já. Þorgils þarf að fara aftur inn í pitt. Hvað eru keppendur að fara á hring núna eftir allt húllumhæið? Hvað eru að fara á hring? Skulum sjá allan að tímara hérna á Fenrir 47-46, einu sinni. Hinrik Haraldsson komin upp í 7. sætið. Fáum upp viðgerðarsvæðis upplýsingarnar. Pitt upplýsingar. Aron Breki búið með sem pitt, situr í 7. sæti. Vernharður Rafnars í 8. sæti, rétt fyrir aftan. Hann er búið með sem pitt. Vigfús, Haukur, Þorgils og Þórhallur Ingi. Þeir eru búin að taka sinn pitt. Þórhallur Ingi að poppa upp í 10. sæti. Nei, herruðu, við fórum inn í bílinn hans. Bjarni Sigurs 11. sæti, Þorgils Árni í 12. og Elvar Karlsson, liðsfélagi Bjarna í 11. sæti. Bláa stjarnan hérna. Býttu nú við. Já, Jesus, ég fekk flog. Gunnar Karl hendi sér inn í pitt. Örlítið áhugavert finnst mér að Patrikur hafi ekki gert það líka, en mögulega er Patrikur þarna einungis til þess að verja 1. sætið. Þetta, já. Litlar líkur á því að Gunnar Karl ger einhvern mistök á meðan hann er hérna í pittinum, kemur út úr pittinum í öðru sæti. Vel öruggur þar. En Hákon Darri einnig búinn að klára sinn pitt, ennþá 3,8 sekúndum eftir. Stökk upp í 4 sekúndur núna. Já, býttu nú við.
þetta var þetta. Hinrik, Gunnlaugur og Fenrir allir komin inn í pit. Aron Breki skellir sér upp í 4. sætið. Og það er bara fremsti bíl sem á eftir að taka pit. Það er Patrekur Magnússon sem mögulega kemur út þá. Já, spurning. Er Patrekur að fara bara betri hring núna heldur en áður? Hákon fær að stingast þetta fram úr Ívar Mána. Fallega bláu stjörnu livery. Já, ræðum það aðeins. Ég er til í það. Það er mjög flott. Það er ángríns. Ragnar Þór kom með svart flagg. 16 aðtökustig komin að hann. Hérna er Fenrir algjörlega límdur ofan í Aron Breka liðsfélaga sinn. En Fenrir Þór er búinn að vera grjótharður í þessari deild og síðustu deildum hjá okkur. Byrjaði seinna en flestir hérna að keyra, flestir sem eru á toppnum allavega. Svo virkilega gaman að sjá Fenrir standa sig stórkostlega. Hann er búinn að vera að æfa sig og æfa. Og hefur verið að taka stórkostlegum framförum síðustu 2 árin. Hvað segir pitturinn okkar? Þetta er þessar upplýsingar. Það er þess að allir núna búin að fara allavega einu sinni í gegnum pittin. Af hverju er Þorgils ekki búin að fara 2 svar? Er einhver sagt með það? Af hverju það stendur ekki 2 svar þarna? Ég veit allavega ekki af hverju. Ragnar skellir sér inn í pitt. Þá eru allir búinir að fara inn í pittin nema Patrekur Þór. Patrekur Þór er núna 26 sekúndum á undan honum Gunnari Karl, sem þýðir að ég held að þýðir að sigla sem stigum heim. Arnar Már hérna. Arnar, af hverju þú ekki að keppa? Hvað er þetta? Á Spáni eða? Hvað er að gera? Þetta er Gunnlaugur. Þinn kærasti vinur. Ég er að klippa þetta. Búm! Og sjá endursýningu af þessu. Þegar að Patrekur Magnússon, hann fór lítið vítt, gerði smá klúður og virtist ekki gefa þetta. Gunnar Karl bara hirti þetta af honum. Henti sér upp í 1. sæti aftur. Hún eru allir búin að fara í sinn pit. Patrekur Magnússon búin að taka sinn pit og komin aftur í sitt príða sæti þarna beint fyrir aftan liðs stjóran sjálfan Gunnar Karl Vignisson. Hérna sjáum við Aron Breka beint fyrir aftan sinn liðsfélaga Fenrir Þór. Fenrir búinn að stíka sér fram úr. Ég ætla að fá að sjá endursýning af því, takk fyrir. Það er inn á beinakaflanum. Fenrir tekur bara grjóthart á því. Nær bara að læsa það inni og Aron Breki aldrei þessu vant. Gaf þetta bara frá sér. Flestum tilfellum hefðu þið séð Aron Breka með bölvaðan dólg. Nákvæmlega sem ég vil hafa það, en hérna er liðsfélagans. Það þykir víst ekki ástæða til að ráðast á þá. Ekki kannski fyrir alveg blá lokin á keppninni. Þá er alveg full ástæða til að ráðast á alla bara. Við skulum henda okkur hérna niður listan. Kíkja á
Ingvar Jón. Það er ekkert langt frá Elvari Þór. Hérna sjá, það er komið nýtt livery á Rust Easy strákana. Ég var nú að segja það, mér finnst þetta flott. Mér finnst þetta bara mjög flott. Það er mattur rauður komin á það. Mjög gott. Við skellum okkur yfir á Aron Breka. Hér er smá barata. Þetta er Fenrir og Aron. Hér er Vernharður komin upp í 7. sætið. Þórhallur Ingi áðan sem lenti í árekstrinum sem við sáum á hann. Hann er í 9. sæti. Það er rétt fyrir aftan. Getur ekki einhver bara rekist í öryggsbílatakkan eða eitthvað? Gert eitthvað? Fenrir er búinn að fara í pit. Já, það eru allir búnir að fara í pit núna einu sinni. Fenrir er bara búinn að vera eiturharður, búinn að vera að ná frábærum tímum og einungis 200 millisekundum frá með sinn besta ring. Og síðasti ringur hjá hann er einnig bara, þá meina ég frá topp mönnum hérna, Gunnari Karl og Patrik Þór. Nú að Aron Breki verið að halda sér slökum og rólegum beint fyrir aftan Fenrir, vinna bara upp tíma. Að reyna að ná á Hákon. Hákon Darri situr hérna í 3. sætinu. Ef mér skjátlast ekki, þá var þetta hans besta finish á árinu. Hann var í 5. sæti á Miami og Suzuka sem er fyrsta keppnin okkar. Hann var hann í 3. sæti. Þetta getið allt saman séð á mrt9.com. Þar getið séð stíð. Hákon að dansa hérna upp á körpinni hjá okkur. Það getið séð öll stíðin. Þið getið séð allar upplýsingar keppendunar. Allskins gummilaði sem getið. Þið bara smetlið á nafnið eins og ég var að gera núna rétt á hann. Þá fáið þið bara upplýsingar hvernig honum gekk í aðalbón F4-deildinni og svo koll af kolli niður listan. Þetta er algjörlega frábær síða ef ykkur langar að skoða einhvers konar stig eða fikti einhverju pæli einhverju tengd deildunum okkar. Og er ég nú ekki viss að sé hérna inni Íslandsmeistaramót. Jú, það er klárlega hérna. Íslandsmeistaramót GTA eru hérna klárlega inni. Íslandsmeistaramótin eru haldin af GTA Akademíunni og Kvartmýluklúbbnum. Kvartmýluklúbburinn var einmitt með tímat í gær. Virkilega spennandi tíma. Þetta er Gunnlaugur setti nýtt Íslandsmet í Formúlu 1000. Virkilega vel gert. En hérna er Jón Bjarki Oddfríðarsson að reyna að gera sig með einhvern orðslæti. Hann er eitthvað, hvað gerðist? Var snerting? Nei. Þorgils bara gerði einhver mistök. Jón Bjarki er komin upp í 12. sætið. Þetta sjáum við Elvar Þór í æpandi bittunum við. Patrikur Þór hérna klístraður ofan í liðsfélaga sinn. Hann er farin að reka á eftir honum. Drífðu þig, drengur. Ég er hraðan en þú. Já, þú varst í aðgerð í gær og barst. Já, maður á oftast ekki að spyrja, sko. Maður á bara að gera og biðjast svo afsökunar. Nei, ég skilði vel. Ég var viðbeinsbrotinn í 2 ár og það var eitt af heimskulegasta sem ég gerði. Það var að keyra á meðan. En hvað átti ég að gera? Hætt að keyra í 2 ár? Veistu hvernig Aron Breki situr í 5. Hann er þau rólegheit honum bara eftir Fenrir. Fenrir að keyra fanta vel. Hann er ennþá með frábæra ringi. Hann er reynda búinn að... Já, hann er sekúndu hægari núna síðasta ring. En það gerði Gunnar Karl og Patrikur líka. Einu sem er eitthvað gott að gera hérna síðasta ring var Hákon Darri Jökulsson
Hér Jón Bjarki að reyna að tróða sér aftur fram úr Þorgils. Þorgils náðu að stinga sér fram úr í þaðan. Þegar að Jón Bjarki gerði þessi mistök hér. Og hann að skella sér fram úr og nú Jón Bjarki komin í sóknina aftur og að reyna að sækja á Þorgils. Elvar Þór hér í 15. sæti. Það sjáum við Ívar Mána. Hér Ragnar Þór. Ragnar, þú mátt endilega senda mér upplýsingar aðstöðust, búnaðinn sem þú ert að nota, svo ég sé ekki, mér langar smá að segja frá því hvað búnað þú ert að nota. Þú mátt endilega senda mér Aron Óskarsson á Discord, senda mér upplýsingar búnaðinn sem þú ert að nota í þínu tilfelli og það væri gaman að geta sagt fólki frá hversu öflugt og mikið þetta geggja. Hættu bara að slæta út af, ennum því ekki. Gunnar Karli búinn að vera að segja mér að þú séu talsveit hraðar en þetta sko, þannig að ég skil ekki alveg. Keppnisstressið að fara með menn? Það svoleiðis? Ég veit það að í hermidriftinu sem við erum með, þá keppnisstressið algjörlega að eyðileggja menn. En nú misti ég af þessu hérna. Ég misti af því þegar Aron Breki náði að stinga sér fram úr. Við ætlum að sjá endursýningu frá því. Þegar Aron Breki nær hérna, já! Fenrir gerir mistök, galopnar plássið fyrir Aron Breki liðsfélaga sínum og Aron Breki hendist þetta fram úr. Komin upp í 4. sæti og nú spurning, hann að fara að græða á þessu? Vigfús Hauksson neglir sér í vegg og það gerir það verkum að Þórhallur Ingi Jónsson nær að henda sér fram úr honum. Þórhallur Ingi sem lendi í slysinu með okkur áðan sem við sáum, hann og Venni komin upp í 8. sæti núna. Þá Fenrir komin fyrir aftan Aron Breka og Aron Breki að fara að stækka bilið. Það hefði verið alveg mjög sniðugt að láta konuna bara keyra. Ekki fyrir utan það, þú hefði þurft að vera stanslust á IB hana bara, nei, þú mátt þetta ekki, þú mátt þetta ekki, þú mátt þetta ekki, því að aldrei trikkið þegar maður kann ekki reglurnar, sko. Fenrir gefur ekkert eftir, hangi beint fyrir aftan Aron Breki eins og Aron Breki hékk beint fyrir aftan hann. Hann mun sennilega ekki gera neina árás frekar en Aron Breki gerði áðan. Þeir eru að vinna saman, þeir eru liðsfélagar. Og lítið annað í boðið þarna. Gunnar Karl í 1. sætinu og með Patrik á eftir sér eru liðsfélagar. Þeir eru hérna ná svokölluðum backmarker. Þetta mun vera Yngvi Jón. Og Yngvi Jón nú mikill reynslubolti, svo leið og tækifæri gefst og ástæða gefst og mun hann víkja fyrir þessum drengjum alveg með það saman. En Yngvi Jón í 13. sæti. Svo strákutur eru komnir fram úr Ragnari Þór, Vigfúsi, Ívari, Elvar og núna fram úr Yngva Jón. Gríðarlegur hraði á þessum tveimur drengjum. Herðu, Fenrir, hvað að gerast? Fenrir nær að stinga sér upp. Fenrir kemur sko ekkert eftir. Sami staður á síðast. Hann nær bara hraðarum út og Aron Breki horfir á liðsfélaga sinn, kominn fram úr og sér enga ástæða til að, það engin ástæða til að setja pressu hér. Hann kannski veit af því, ég get tekið síðar. Það allan það sem hann að hugsa, ég get lofa ekki því. Hann Aron Breki ekki búinn, þetta ekki búið. Hann var ekki eftir að gefa liðsfélaga sínum neitt þegar að síðustu hringir eru eftir. En það einmitt bara 11 hringir eftir, tæpi 10. Og
Já, þetta ekki, ég get ekki sagt að þetta sé mest spennandi keppni allra tíma. Alls ekki. En ég get sagt þig það, ef einhver keyrir út á núna eða á einhvern, þá öryggisbíllinn komin út. Bara ving, bara búm. Einu sinni voru hún með það þannig, bara leið og mér fór að leiðast, þá settu út öryggisbíl. Og ég alveg á því að við eigum að innleiða þá reglu aftur. Leið og Aron leiðist, bara setjar hann út öryggisbíl. Það væri mjög gott, ef ég geti bara séð þetta. Ég skal bara, mér leiðist. Ég vil fá action. Og ef ég íti á most exciting þá heldur náttúrulega iRacing að það sé gríðarleg barátta þarna fremst, en er enginn bara þar. Vernharður Ravnas setja hraðasta hringjana. Einmitt, Stefán. Venni að nálgast Aron og Fenna Bing Bang. Komin hérna ofan í þá. Ég fáið við barátta held ég til smástund. Vernharður Ravnas sem sat áðan í 3. sæti. Hann ekki að fara að gefa neitt eftir. Hann á engu að tapa. Og núna komin beint til aftan liðsfélagana. Aron Breki virðist vera komin í vörn. Byrjar að keyra aðeins verri línur til þess að reyna að halda þeim útaf fyrir sig svo Venni náði nú ekki stinga sér þar. Og meðan nær Fenrir Þór örlítið að trítla í burtu. Mynda smá bil á milli. Stefán, nokkuð fastist lappstig? Fáðu nokkuð auka stig fyrir hraðasta ring? Það voru nokkrar kærur í síðustu keppni. Ég ætla að henda þeim í ykkur. Það voru kæra sem að fór nokkrar áminningar voru það aðað fyrir að vera með slögt á Garage 61 telemetry, þannig ég ætla að minna að kepputur á það leið og þið býttu nú við. Hvað gerir Vernharður? Stingur sér samhliða, komin samhliða Aron Breki gefur ekkert eftir og Vernharður þarf að víkja. Tveir grjótharðir hérna og að sleppa engu frá sér. Aron Breki fekk nefnum 10 sekúndna refsingu í síðustu keppni fyrir að sakka svolítið. Hann stundar þess of margar varnar hreyfingar og fekk fyrir það refsingu. Hann veit og vissi svo sem held ég að upp á sig sökina sko hann. Það bara heiðurinn og tölfræði segir Aron Breki. Nei, Stefán Freyr segir já, gott, það gott. Engin auka stig. En já, það var Aron Breki sem fekk á sig 10 sekundur. Það var reyndar Hinrik Haraldsson líka sem fekk 10 sekundur í refsingu fyrir að keyra aftan á bíl. Svo var Dive Bomb, bíl 55. Bílunum við, hver 55? Allavega 55. Mitt. Þeir eru að fara fram úr örlítið hægri umferð. Elvar, þetta sjáu þið hvað gerist. Og Aron Breki snöggur inn í pittin. Vernharður heldur áfram. Vernharður og Aron Breki báðir núna komnir með allt of mikið atvikastigum fyrir báðir. Með 17 atvikastig. Elvar Karlsson og Vigfús Haukur Hauksson eru líka komnir með of mikið atvikastigum. 17 jafn mörg eins magnað. Það eru allir þessi 4 drengir sem við sjáum núna með svart flagg eru með 17 atvikastig sem þýðir að þeir þurfa að aka í gegnum pit sem gerir það að verkum að Vernharður Ravnas og Aron Breki eru að fara að falla niður fyrir Þórhall Inga Jónsson sem eru að fara að hirða þessi 2 sæti. Aron Breki núna búinn að hreinsa sitt flagg,
kemur út úr pittinum, hann á undan Þórhalli, Þórhallur með 12 sekúndur í hann. Langt í Aron Breki eins og ég sjáu, hann ekki eins og þetta fyrir framan en annað að segja Werner Ravnas sem núna þarf að fara að skella sér inn í pitt. Það verður áhugavert að sjá hvort Aron Breki náu að halda sig fyrir framan eða fyrir aftan þegar Werner kemur út úr pittinum. Þetta sem sagt atvikastig við snertingu. Geta þær fengið 0 atvikastig, svo geta þær líka fengið 4 atvikastig fyrir harða snertingu. Mjög mjúk snerting 0 atvikastig. En örlítið harðari snerting, 1 atvikastig. Og svo eru þetta að fá 4 atvikastig fyrir örlítið harðari, það sem við myndum bara kalla harða snertingu. Og það sem gerðist, og maður nótir að sparka þessum drengjum upp í 11 atvikastig. Og það yfir 15. Það þýðir að þeir þurfa að fara í gegnum pitt, aka þær í gegn. Og hér gerir Werner það. Neglir sér inn í pittin, Fenrir í 4. sætinu, nokkuð öruggur núna. Vel öruggur núna. Sjáum Werner. Kíkjum á Gunnlaug Ásgrímsson. Förum inn í bíl hjá honum. Gunnlaugur æpandi sókn núna á Werner og kemur held ég út á undan honum og já, talsvert meiri hraða, komir fram úr, en hvað með Aron Breka? Nei, Aron Breki þetta rétt fyrir aftan, hann ótrúlega mikið fyrir aftan var ég að viðurkenna. Aron Breki í 7. sæti, þáttur að fara skellt sér undan inn í pittin, virtist að tapa bara meiri tíma á því. Werner grjótharður situr í 7. sætinu núna. Nú þurfa drengirnir að passa sig að fá ekki mikið meira af atvikastigum en þetta. Sagði ég upp í 11 atvikastig og það meira en 15. Sagði ég það? Klippa þetta, ég trúi þér ekki, ég hef sagt þetta. Ég trúi ekki. Viktor, þú ert að ljúga upp á mig. Þetta heitir eitthvað, þetta sko eitthvað, þetta einhvernar ofbeldi, andlegt skilur við, ekki vera með eitthvað svona. Þorgils að fá svart flagg í annað skiptið. Sjáuði Patrik, hann límdur ofan í liðsfélaga sinn. Allir muni berjast í lokin. Býttu bara, já, komdu með þetta klipp. Ég sagði þetta ekki, ég neita. Og ekki nota neitt AI-kjaftaði. Ég vil bara fá clean klippu frá Twitch. Ekkert rugl. Ekki senda mér eitt custom stuff, sko. Þorgils þetta beint fyrir aftan, 1. og 2. sæti. Og fyrir aftan hann súpa af kjappetum. Jón Bjarki sem beint fyrir aftan hann og Hákon Darri í 3. sætinu. Hann þarf að fara að komast fram úr þessum bílum. Hérna Bjarni Sigurðsson að koma sér fram úr Ragnar Þór. Ragnar Þór slæri bara vel af og hleypir kjappetunum fram úr. Ívar Máni fær líka fara fram úr og Ragnar Þór neglir sér inn í pittin. Elvar Þór rinsar svarta flaggið sitt og kippir sér út úr pittinum. Þorgils og Ragnar Þór þurfa að gera því sama. Hér sjáum við hér komið barátta 4. sæti. Nei. Ballufull. Hinrik Haraldsson og Bjarni Sigurðsson hérna í hörku baráttu hins vegar. Og það Bjarni sem í sóknin á Hinrik.
Einungis 5 hringir, eftir þessari keppni, mjög lítið eftir þessari keppni. Við erum að nálgast lokin hérna, kæra fólk. Aron Breki er sekundu og eftir Venna. Bjarni er 200 millisekundum eftir Hinrik. Og Patrekur Þór í öðru sætinu rétt á eftir liðsfélaga sínum Gunnar Karl. Hann mun ekki gera neitt í því, held ég. En hér er eins og Bjarni Sigurðsson að stinga sig fram úr Hinrik. Nær hann að læsa þetta inni. Já, mér sýnist að Hinrik verður að gefa eftir hér og Bjarni Sigurðsson í bláa stjarnan kominn fram úr. Hekur 9. sætið af Hinrik. Þeir eru komnir aftur í þokkalega þéttingu hérna. Aron Breki er ekki langt fyrir aftan Vernharð. Vernharð er að sækja á Gunnlaug. Fylgistu vel með hér. Hvort það gerist eitthvað til þessara drengja. Aron Breki, ég get ekki sagt hann sé í sókn. Það er ekkert að segja svo, hann er ekki að missa hann frá sér. Vernharður hins vegar að sækja í Gunnlaug. Hinrik Haraldsson rétt fyrir aftan Bjarna. Bjarni búinn að standa sig virkilega vel, hann er rosalegur eins og Arnar Már er að segja hérna með Hinrik á hælunum á sér og Hinrik gefur ekkert eftir. Nú eru síðustu hringindirnar, já, það er eins og Arnar Már segir, þetta eru eiginlega gæti ekki verið meira spennandi heldur en það sem er að gerast hér. Akkurat, Vernharður Ravnas með afburðarhraða í dag og er í augnablikinu með besta hring sem ekinn hefur verið í dag, 46,0. Engin annar færi hraðar en það. Vernharður Ravnas í keppninni búinn að standa sig ofboðslega vel og er að minnka bilið í Gunnlaug Ásgrímsson hratt og örugglega. Aron Breki örlítið að missa dampinn en hann er ekki langt fyrir aftan, hann er þetta rétt fyrir aftan. En Vernharður hins vegar í öskrandi sókn af Gunnlaug og er núna bara kominn í diffuserinn af Gunnlaug. Þarf bara að velja sér tíma og stund til þess að koma sér fram úr og hérna strax byrjar að gera sér líklegan, byrjar að sýna sig. Hvað gerir hann hér? Hinrik Haraldsson í 10. sætinu er ennþá í sókn af Bjarna en við erum að fylgjast með Vernharði Ravnas. Æpandi sókn af Gunnlaug Ásgrímsson, kemst þetta fram úr, nær að stinga sér á innri línuna og Gunnlaug þarf bara að víka. Vernharður að keyra eins og kóngur hérna í dag. Með langt besta tíman. Nú er Gunnlaugur bara beintur aftan að reyna að gera því sama. Aron Breki búinn að minnka bilið yfir í Gunnlaug niður í 1,5 sekundu úr 3 þetta rétt aðan. Og hér er hann.
hendum okkur inn í bíl hjá honum og sjáum þetta er langt í hann. Hann þetta beint fyrir framann. En hvað gerir hins vegar Hinrik hér? Hinrik örlítið á eftir Bjarna og ekki að gefa neitt heldur þar. Bjarni hins vegar, Bjarni fyrir örlítið, nei, þetta var allt í lagi. Bjarni náði að halda fínum hraðan í gegn. Kíkjum við yfir í bíl hjá Aron Breka. 1,5 sekúnda yfir í Gunnlaug. Gunnlaugur hérna rétt fyrir framann. Hvar er Hinrik? Hér er hann. Patrikur Þór og Gunnar Karl hérna sitja í fyrsta og öðru. Gunnar á undan og Patrikur í öðru. Gunnlaugur komin sekúndu frá honum Venni bara komið sér upp í 5. og verðist alltaf að tryggja það. Aron Breki hins var ekki ennþá að minka bilið yfir í Gunnlaug. Komin upp í 2 sekúndur í bil. Gunnlaugur örlítið búinn að ræsa bílinn og komið sér hraðar. Það var bara spurning hvort að Hinrik nær að stinga sér fram úr Bjarna fyrir 9. sætið og hirða það af honum mynda rétt fyrir keppni. Það eru 2 hringir eftir, kæra fólk. Partíið er ekki búið. Við erum komin á næst síðasta ring. Yngvi Jón að stinga sér fram úr Jón Bjarka hérna beint fyrir neðan okkur. Fyrsta sæti situr hjá Gunnari Karl, annað er ennþá hjá Patriki. Patrikur virðist ekki alltaf að gera neina árásir. Svo við skiptum yfir á Gunnlaug. Gunnlaug er ennþá sekúndu eftir Vernharð. Vernharður virkilega hraður hérna rétt fyrir framann. Og Aron Breki hérna rétt fyrir aftan á. Komin 2,3 sekúndur núna á eftir. Eða 2, allt í lagi. Ólíklegur til þess að ná að minka þetta bil því miður. Svona á síðasta ringnum. Það er Hinrik sem er ekki búinn að gefa neitt eftir. Þó það sé þétt, ef þið eru að tjúna inn núna og sjáu það er þétt sitt inn á toppnum. Þetta eru liðsfélagar. Og Patrikur er bara varnarveggur fyrir hann Gunnar Karl Vignisson sem er bara að rústa þessari keppni. Hann er að rústa þessari deild. Hann er búinn að vinna hver einustu keppni, þannig að það er ekkert að gera þar. Við höfum ekkert að fylgjast með því. Þessi 2 eru bara að fara að sigra. Nefnum að það gerist eitthvað klúður sem hefur aldrei gerst áður. Kom og svo Hinrik. Gunnlaugur Ásgrímsson er búinn að minka bílið örlítið. Undir sekundu í Vernharð. Við erum á síðasta ring. Við erum á síðasta ringinn. Ívar Máni búinn að fá kjötbolluflagg sem þýðir að hann er farin inn í pitt að láta gera við bílið sinn. Verður að gera það. Hann mun þá mögulega missa Ragnar Þór Valgeirsson fram úr sér. Þetta er Hinrik að reyna, býta nú við Þorgils hérna fyrir aftan. Já, Yngvi Jón komin upp í 15 atvikastig hér á síðasta hringnum. Þarf að taka akstur í gegnum pittin á loka hring. Þá hann fái nú ekki risa refsingu. En hérna er Hinrik ennþá að reyna. Ég er fyrst á annað sæti, ennþá í róleitunum sínum. En hérna er Hinrik, hann reynir og hann stingur sér. Og nei, Hinrik fyrir út af. Bjarni Sigurðsson reynir allt sem hann getur til þess að þröngva Hinrik út af. Sem gerir það verkum að Bjarni fær á sig
svart flagg fyrir að fá á sig 15 athyglistig, komin upp í 18 stig sem hendir Hinrik fram úr honum. Hinrik komin upp í 9. sæti hér á síðasta ring. Bara bím, bara búm, smá spennaðir í blálókin fyrir okkur, kæra fólk. Hinrik Haraldsson, GT Akademian, Sixuxa Racing, King of eitthvað bara Hinrik. Minn maður hendist þér upp í 9. sæti, en það eru þessir tveir, Adalbón Racing sem teka 1. og 2. sætið, kongarnir tveir. Í 3. sæti er Hákon Darri Jökulsson í annað skipti í þessari deild. Hann er horfinn. 4. sæti tekur Fenrir. Virkilega vel gert. Fenrir Þór Söndruson. Vernharður Rafnas í 5. sætinu. Gunnlaugur Ásgrímsson í 7. sæti fyrir á Aron Brega. Þórhallur Ingi Jónsson tekur 8. sætið og Bjarni Sigurðsson fær á sig svart flagg. Síðasta ring. Og mun þurfa að hann stakk sér fram úr Hinrik. Hann gerði það. En þarf hérna að víkja og gefa Hinrik sætið aftur. Og þú er hérna að kíkja yfir á spólarana 2 hérna. Já, við náðum þeim. Vítu, hann hefur örugglega gert eitthvað geggjað. Hann er alltaf í því, sko. Ég ætla að ná því núna. Síðast þegar ég hefði átt að sjá síðasta dæmi sem hann gerði, sko. Hann kom á mígandi ferð og tók svona bakki entry í spóli. Það var rosalegt, sko. Gunnar Karl Vignisson, Adalbón Racing Team tekur sigurinn. Hamingju með það í 3. skipti í þessari deild. Og í öðru sæti Patrikur Magnús, já, að gera skemma formúlubíluna. Já, loksins þegar ég seti ykkur í beina útsetningu þá keyrið á hvort hann. Geggjuð keppni, yndislegur kappakstuр. Vernharður Rafnas hérna, búinn að taka stórkostlega keppni. Virkilega vel gert hjá honum. Og Gunnlaugur Ásgrímsson í 7. sætinu. Aron Breki hérna réttu eftir. Gríðarlega spennandi kappakstuр. Stefán Freyr spyr, heyrði ég glas sullast? Nei, þú heyrðir ekki glas sullast. Nei, þetta var allt í góðu. Þetta er allt í góðu, sko. Hefur þið heyrt að Gunnar æfi spólið jafn mikið á brautana? Já, ég hef séð það. Já, hann er bara að æfa drift. Aron Breki reyndar líka. Aron Breki situr í, hvað held ég, 9. eða 10. sæti í meistaramóti í drifti núna. Með reikið af GT Akademíunni. Ef þið viljið finna eitthvað meira um það, þá er það á Lois á Facebook. Það getið séð allskýrstu upplýsingar um það og tekið þátt í drifti með okkur. Með mjög skemmtilegt, keyrt á sunnudögum, tekur allan daginn. Það er algjörlega stórkostlegt. En svona er niðurstaðan okkar í dag. Ég heit Aron Óskars. Ég þakka ykkur öllum kærlega fyrir. Ég minni á MRT9 mrt9.com. Ef þið viljið fá að sjá niðurstöður og upplýsingar frá þessari keppni, endilega skellið ykkur inn á mrt9.com. Það getið séð allt það sem hefur verið að gerast og upplýsingar uppfærðar þar nokkuð örugglega. Þið getið séð niðurstöður frá þessari keppni. Stefán, svaraðu. Hvenær sjáum við niðurstöðunar úr þessari keppni? mrt9.com, kæra fólk. Þar getið ég séð niðurstöðunar allan úr síðustu keppni og sér hverju vann. Það var Sigurgeir Lúðvíksson sem vann síðustu keppni. Það var Gunnar Karl Vignisson sem vann keppnina þar á undan. Gunnar Karl lenti í smá basli þarna í keppni nr. 2 og kom ekki út með mestu stigin eftir það.
æðislega lagið sem þið heyrið þetta er samið á honum Gunnar Karl Vignisson og við ætlum að þakka honum kærlega fyrir að bjóða okkur upp á þessa frábæru tónlist í þessu öll saman. Viktor Nóberi segir takk fyrir frábæra lýsing eins og vanlega, takk fyrir kæru vinnur, takk fyrir að hrósa mér, alltaf gaman. Stefán segir vonandi á morgun, þannig að vonandi á morgun fáum við uppfærða stigatöflu hérna fyrir þetta. Ég ætla að reyna að setja upp hérna svona stigatöflu fyrir ykkur næst, þannig að ég geti sýnt ykkur í beinni útsendingu hvað er búið að vera að ske og gerast. Við getum fengið hérna nákvæmar niðurstöður strax og keppni líkur. En keppnin er alltaf lokið hjá okkur í dag. Og það er einn bíll sem er ennþá inn í pittinum og það er Hinrik Haraldsson í Team GC Akademian. Hann reyndar Team Six Suxa núna eins og stendur hérna aftan á honum. En þetta er minn Hinrik og hann er GC Akademíu kóngurinn sjálfur. Þetta hvar á hann? Og hann myndi vilja, ég myndi minna ykkur á það að það verður það verður keppni hjá okkur 21. júní. Þolaksturskeppni. Það þarf bara einn ykkar af keppendunum að vera með iRacing aðgang og við getum útvegað ykkur iRacing aðgang fyrir gott verð ef svo þarf. Einn ykkar þarf að vera með eða 10 hermar í boði, þannig að það eru 10 lið sem geta keppt. Þið getur verið 3, 2 eða 6 keppendur. Skiptir engu máli, við munum keyra í 6 klukkutíma og þið þurfum að skipta sæti þegar þið farið inn í pit. Þið munum þurfa að fara inn í pit allavega einu sinni fyrir hver keppni. Og í hverju keppni segi ég, á hverjum klukkutíma ætla ég að segja fyrir ekki. Þau munu þurfa að fara allavega í pit einu sinni á hverjum klukkutíma til þess að fylla á bensín og þið getið valið hvort þið viljið dekk líka eða ekki. Og við erum að spá í að keyra á Le Mans. Við erum ekki vissir en það er alltaf líkur að við keyrum á Le Mans. Hann hefur langar að byrja að æfa ykkur og hita upp. Endilega gerið það Le Mans kappaksturinn á hvaða bílum við munum keyra kemur í ljós síðar, þannig að þið getið bara eftir ykkur á einhverjum random bílum þangað til. Og allt þetta verður sett inn á Hermi Kappaksturspælingar á Facebook, einnig inn á vefsíðan okkar, Discordi hjá okkur. Ef ykkur langar að komast eitthvað í Discordi hjá okkur, þá mæli ég með að fara inn á gta.is /Íslmót til dæmis, Íslmót. Þá getið þið séð Discordur og svona okkar linkinn og hana. Við langar að þakka styrktaraðilum deildarinnar Aðalbón, GC Akademian, Málningavörur, Stilling og Vafsr. Þakka ykkur kærlega fyrir stuðninginn. Ég sé ykkur aftur fljótlega sem er einmitt áhugavert. Hvenær er næsta keppni? Halló? Einhver að segja mér, hvenær er næsta keppni? Næsta keppni myndi vera í dag? Já, einmitt, já. Ok, hvenær er þá keppnin eftir það? Það er stórbreytilegt allana, ég slúttum þessu bara, ég sé ykkur næst, það er held ég vika, 2 vikur, klippaði henni, kom inn á Discord, dammit, jaja, ok, takk fyrir, það var stórbreytilegt, sé ykkur næst, það var stórbreytilegt.